your home of latest entertainment updates, celebrity news and lifestyle, politics and 247 news updates. Welcome to Mr. Legit Gossiper. Some years ago, na Davido dey feed us for Lekki. E dey feed almost all the whole street boy for Lekki. If I lie, make I die. Almost all the whole street boy for Lekki. Some like 2 years ago, na Davido dey always feed us. Na Davido dey feed us. That time wey dey stay for Lekki, wey dey stay for Tantalizer, every morning like this, boss, we don go im house. Every morning, we don go im house. We don go there go sleep. Na we dey sweep, na we dey sweep all im domot like this. 2 years ago, na we still dey feed Davido. I mean, na Davido dey feed all street boy. Like, make I tell you wetin Davido do for me. Wetin Davido do one night. Play with me like cats. That day I cry. Say, David, I give am respect that night. Let me tell you. So we be like we plenty that time. Dey normally stay for Davido house every day. We no get work. Na im house we dey go. They go cook morning food, come give us outside. Afternoon food, give us outside. Celebrity dey come meet am, they go still give us money. If Davido dey go, he go still give us money. Davido wake up like this, he go wake up for im house like this, he go greet us. How far una dey? Una good morning, he go greet us like this. Sometimes he go say make people dey sing him song. He go dey dash them money. I dey tell you wetin Davido don do. E get one bros wey dey normally come Davido house. This bros dey normally show Davido one thing, na passport. Every time wey he see Davido, he go show Davido passport like this. We dey say, but wetin dey always show Davido? He say he wan go Canada, say he need money for ticket. He dey always show Davido passport like this. Every time he see Davido for him house, na wetin he dey do every day. He go just show Davido like this. And Davido go come dey, Davido go dey look say wetin this bro want. Davido go dey look am. Davido go comot. I know say Baba dey always, he go comot. This guy dey always come Davido house every day. He go dey show Davido this like this from him downstairs dey show Davido. One day Davido come carry phone like this. He come say make that guy wait. He come zoom that thing wey that guy dey show. Davido come ask am say, which country do you want to go? The guy come say, I'm going to Canada. I'm going. I dey tell you wetin Davido don do for me. See, Davido do am say I respect that guy. Davido come tell the guy say, which country you want to go? I dey there, I no dey tell you rumors o. I'm there live. So the guy dey show Davido passport. Davido come tell am say, which country do you want to go? He say, I'm going to Canada, David. I don't have money for ticket. He dey beg David. Davido come say, okay, I will see you later. I will see you. I got you. So that day, Davido come go inside. The guy wait, he no go. Wait, Omo, guys, no be small matter, omo, guys, this Lekki big boy don explain everything. He talk say, omo, the time wey Davido still dey very active for Lekki, say Davido dey feed them steady, say Davido even send one guy abroad. Omo, guys, he bin dey talk every good thing wey Davido don do. Omo, he talk say Davido na highly respected man for Lekki, and the things wey Davido don do for them, e dey uncountable. Omo, true true, omo, Davido na good person o. The things wey Davido don dey do for people wey be say e no dey show online. Omo, guys, e big pass the ones wey e dey show online. For example, this guy talk say all these things wey Davido never even post am online. And if no be say this guy dey talk am today, many of us no know say Davido don do this kind thing before. Guys, omo, Davido truly dey bless people offline. No be only online wey e dey showcase the stores. Guys, I play this video wey this guy dey talk these things. And please don't forget to like, subscribe, and turn on bell notifications. As always, your boy Mr. Legit Gossiper. Peace out. Guy wait, he no go. When Davido come come out for one night like that, Naira Marley come their house. So for night like that, Davido come come out around that 2 o'clock in the midnight. Because Davido house for Lekki, he dey come out, he dey follow us play for outside. He come come out. The guy come dey show Davido this thing again. Shey, Baba, please help me. I want to go to Canada. Davido come say, okay, how much is it? He come ask Tunji. He ask him brother. He ask him brother. But I know Davido brother Tunji. If this thing na lie, I dey lie. When I screen record the poster, Davido go smile. Say, I say, ah, Baba, do am for am. That day like this, Davido come say make that guy, Davido just collect something for him hand there. E no even reach like 2, 3 days, they don send that thing, that guy email. That bro now, na Davido make that boy. Never really know just that bro go Canada. The bro no know Davido, Davido no know am. So na Davido make that bro go Canada. So no be everything they dey post. When Davido help this person, I dey like this. Na make that boy go Canada. One guy go Davido house dey cry, say, Obi, help. Davido dey ask the guy, say, what do you want? He say, I want to open a shop. I want to be selling boutique. Davido give this guy almost 7 million. Make go open shop for my eye like this. Tell like this Lekki for Lekki. So all this, Davido don do many things wey be say I no fit ever forget that guy. No, even though anything wey dem do, I no fit forget that guy. Davido, I don chop Davido money like, Davido, I don chop him money like. Davido wey be say go see me, he go say he know me well well, he go see me, he go just dey smile. He go just see me dey smile. He go just see me dey smile. He go say, "This guy, David, ah, that guy." I don't know why people actually, if you know that guy normally,